Mơ̆ng anai mơi bơni abih bang met wa, anai tơlơi lăp khăp ing, Jrai New Free, thư kơ ană ƀôn sang ta ră anai kiăng ta ƀuh klă thâo pơmĭn. Yua anŭn tơlơi anai ƀing mơneč, yua cộng sản anai ngă. Yua. Ñu ngă lĕ tui ih ƀuh tơlơi video hăng tơlơi ñu mă video kơ mơi hiăp tui mơi mă ču anŭn. Laih anŭn ñu brơi, ñu lŏk tiếng, ñu lŏk tiếng, ñu lĕ ñu pơñi hĭ, tơlơi hiăp anŭn lĕ, ñu tui tơlơi hiăp kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai wa ñu, yua hơget lĕ ñu huĭ kơ mă kơ tơlơi hiăp ƀing ƀôn sang thâo. Tơlơi anŭn lĕ jing ñu tŭ anŭn Yuan lĕ ñu tŭ ta. Tŭ ta? Ƀu hăng tơlơi ñu tŭ ñu lĕ kơ ƀôn sang, mơi tŭ pơ anai sui lĕ. Anai mă phun ta phun lĕ, mơi tŭ phun, anai ƀing khua mơi, sa khua mơi čăm, ta phun kăn, mơi kiăng nao kiăng ni ƀu dưi ôh. Ƀu yơh, ih ngă čăm ƀu sĕ snăn, anŭn jing tŏ ñu ƀu pă. Ñu ƀu pă, ñu mưč mač čăm biêm ƀu pă, jing yang ngă, ngă ñu čang kơ, ti ih ti Việt Nam dih, phun găp djuai brơi ƀuh. Ôh, anai mă phun čăm ƀu phun ƀu ƀuh nao. Anŭn jing tŏ luar, ñu ƀu mơsĕt ñu lĕ. Snăn jing ñu čang laĭ. Ih či čang tơlơi anŭn si ngă, anŭn dŏ ñu dŏ čang, dŏ ñu dŏ luar kơ. Tơlơi anai ƀuh, kâo blŭ lĕ mơ̆n hăng tai. Hmâo sa boh sang dơ̆ng nao ala čar Mi. Mlan tơpăn anai. Hrơi 12 mlan tơpăn. Sĕ snăn. Čang nao či čang sa krư̆ trip kâo ƀuh ôh kơ Mi pula. Krư̆ krư̆. Đài lâu, đài tê. Si ngă arăng sĕt. Sĕt hồ sơ ih, si ngă cộng sản ñu ngă kơ ih. Si ngă tơlơi kruh kơ ih. Lĕ si ngă ih nguy hiểm. Tơdah mơnuih mơ̆ nguy hiểm anŭn. Ñu brơi dai biă nao. Tơdah mơnuih nguy hiểm anŭn ñu brơi nao. Lâo yơh jing, sĕ snăn wa ñu. Ih dŏ ƀơi bak, ƀơi bak kơ yơh. Ƀu ñu laĭ ta. Jing mơnuih dŏ ala čar Thái Lan, Việt Nam anŭn. Sĕ mă hmâo, čar pơ̆ng hmâo. Anŭn yơh. Snăn ñu laĭ. Laĭ pap ñai kơ mơi jơpul, sĕ mă anŭn čar pơ̆ng anŭn djŏ hmâo ôh. Čang laĭ mơi tơ anai hmâo lŏk mă, ƀôdah hĭ ƀĕ sĕ jam wa. Mă snăn yơh. Yơh lĕ. Sĕ kơ jăn ƀă ta ñu. Brŭ hĭ, boh ƀơ̆ng hĭ, sĭt ya brŭ boh ƀơ̆ng, ta ih mă anŭn arăng tha anŭn. Sa mlan dua blư̆, sa mlan klâo blư̆ anŭn ñu brŭ yơh. Sui boh ƀơ̆ng. Ñu mơ̆ wăn ih, mơ̆ wăn arăng. Snăn jing ih ƀĕ sĕ mă, čar pơ̆ng anai ñu kơnăl. Čar pơ̆ng anai ta ih kriăng anai, ñu wă, ñu jao. Mơ̆, mơ̆, ơ. Kan, truh, teng kan, anai mơ̆. Mơ̆ mơ̆ lŏ biă ăp kơ krŭp. Ih ta kơ mơ̆ kriăng kơ. Snăn, tơlơi anŭn anŭn. Ih dŏ. Yơh, bruă anŭn lĕ. Mơ̆ sa trĕk jing, mơ̆ mơ̆ djŏ ŏng tăm yơh Yuan laĭ. Dŏ cộng sản anŭn laĭ anŭn. Yang ngă, huĭ ƀôn sang lŏ pre lu ƀu yơh. Huĭ ƀôn sang pre, pluh pre lu. Ñu huĭ rŭng čar ñu. Tuh čar ñu anŭn ñu huĭ. Ƀiădah kơ ñu huĭ hĕ mơ̆ng tuh lĕ, tuh yơh, sĕ sĕ ngày 11 tháng 6 ƀu yơh. Yang ngă, biă mơ̆ng tơlơi ñu tŭ juă sĕ sĕ snăn. Lĕ snăn mă dŏ anŭn ñu ƀơi bak, ƀơi bak kơ blŭ anŭn, čang arăng laĭ tăm anŭn ôh. Ti ƀu mơ̆ nao anai. Luar gơ̆, ih ƀuh yơh, anai ñu pô blŭ. Djŏ ôh ñu lŏk tiếng, ñu ghép, dăp ñu pô lăng, mơ̆ djŏ. Chính thức, ghép lĕ ñu blŭ. Yơh, ih thâo mơ̆ gơ̆. Lĕ snăn. Yua anŭn mơ̆n ƀă, ih ƀuh laih, dua ayŏng adơi kơ mơi yơh lĕ, Yuan anai ñu pih anŭn mơneč yơh. Ñu pơdơ̆ng pơngă dơ̆ng ta pô. Ñu pơmĭn ƀơi ayŏng adơi plơi pla ta rê pơna ta kơnơ̆ng sĭt tuă pơmĭn yơh ñu mĭn. Ñu mơ̆ thâo kơ mơi dơ̆ng mă bruă anai lĕ kiăng ñu. Tuh, pơphao ta kiăng ñu tăm lĕ hiư̆m pă, ñu blah ta ñu pô ñu dih. Mơi ƀu kiăng ngă sam ta anŭn kơ pô mơi kơnơ̆ng pơhiăp. Dah đĭ. Mơ̆ng anai pơ anăp ih lăng yơh, pơ anăp ƀôn sang. Ƀing Yuan anai, ñu ƀu ngă dơ̆ng ñu pô. Yua kơ anai ngă ñu pô lĕ, ră anai lŏn ala, lŏn plơi pla, lŏn dăp ngư, mơnuih ñu sĭ ƀơ̆ng abih lĕ. Lăm lơ 16 tơm dih ñu dŏ ƀơ̆ng pơpleh ană ƀôn sang ta. Ñu sĭ ƀơ̆ng hơnai arăng lên tiếng. Mă ai mă hơnai. Dŏ arăng trang mạng xã hội hơnai ƀuh. Có thể mơ̆ng anai pơ anăp jing ñu săt, ƀing Việt Nam anai có thể iâu ñu. Ƀing quốc tế iâu ñu hiư̆m pă anai. Pô sở giám đốc ñu iâu bệnh viện anŭn. Ƀu djơ̆ brâo blư̆ lĕ ôh, lu wăt anŭn lĕ. Đei dah yơh. Đei dah, dah dong lĕ. Hlâo dih lĕ, rơnŭk 2007, 2006 dih lĕ, 2004 dih lĕ. Ƀu hmâo thời buổi hiện đại thế này ôh. Ƀu hmâo rup, ƀu hmâo video ôh, arăng ƀu thâo nao ngă ôh. Anŭn ră anai hiư̆m pă, kơnơ̆ng 1 phút, arăng ƀuh đĭ rup, arăng đăng đĭ, arăng hiăp đĭ, arăng tar ƀar lŏn ala thâo. Thâo či yơh. Thâo či yơh. Yua tơ anai Yuan anai, ñu rup ƀu mă yơh, tơlơi pơhiăp, lĕ thông tin báo chí anai. Mơi dah. Ih ƀuh yơh ñu ghép rup kâo mĭt wa. Dưm rup kâo ƀơi anŭn lĕ, lĕ tơ̆ng brơi kơ pơhiăp, tui dŏ dŏ mă ču. Ñu dưm rup hiư̆m pă, kâo hiăp lĕ kâo tơnap yơh dŏ pơ Thái anai. Lĕ kâo tơnap yơh, ană ƀôn sang mơ̆ng Mi ƀu lăng ôh kơ mơi. Mơi ƀu djơ̆ mơi ri pơ Mi, kơ ri Thái, mơi kơ Mi lăng mơi ôh. Mơi rai lĕ, mă bruă dah kơ tơlơi hơdip truh kơ cộng sản. Kiăng pơrai, kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Yua lĕ. Yua anŭn tui ih lăng, tình hình diễn biến hàng ngày kơ tơlơi anih lŏn čar Dak Lak, ƀôdah Tây Nguyên ta lĕ năm mia pơpă tơpă ta lĕ. Hiư̆m pă Yuan ñu ổn định mơ̆ kơdih, hăng ană ƀôn sang ta, ih ƀuh. Tui si kâo ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng hrơi 11 mlan 6, hlŏng kơ tơ anăp anai, ñu lŏ ổn định ñu. Yang ngă lŏm ta ñu pơdjai rai. Lu mơneč ñu pơdjai, lu hơdră lăng. Ñu mơnah tơ anăp ƀơ̆t mơ̆ tŏ hrơi 11 mlan 6. Laih anŭn ăt tương tự msĕ si mơnuih tịnh biện mơ̆. Ñu blah mă boh bleh, arăng hưn truh kơ klâo čô. Ñu gang hơpil luč, ñu ñăk kơ lŏn. Ti krông, huyện Lắk, ñu krông, huyện Lắk. Huyện Lắk, ơ? Huyện Lắk. Snăn tương tự si tŏ anai mơ̆. Snăn ƀiădah či čang klei anăn jing mâo mâo bằng chứng ôh. Ta tui ñu. Anăn anai hrơi anai ñu mơ̆ng Yuan lač ngựa quen đường cũ, ñu lŏ mă dơ̆ng mơ̆ hrơi anai. Si ngă, gơ̆ ruă ih ngŏ, ngă ih sang ih drao. Ñu lač sốt xuất huyết. Ƀiădah kơnăl tuč lŏng khăt ih ƀuh leh gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn dơ̆ng gơ̆ ruă sốt xuất huyết lĕ, ih ba wĭt gơ̆ sốt huyết mơ̆n. Anŭn yơh. Mâo mâo klei dŏ blah, khăt mâo mâo dŏ klei dŏ blah, ih ƀuh anăn dơ̆ng klă ih. Sang. Ƀiădah anai ba wĭt kơ gơ̆ anăn lŏng ih ƀuh leh gơ̆. Anăn, chứng tỏ ñu mă boh bleh gơ̆ djai, ih ƀuh yơh. Mâo djŏ djai, ih ngŏ dŏ mơ̆. Anăn či čang klei anăn sĕ lač mâo mâo 10 phút ôh ai. Ih tăk đôč, arăng kuai, arăng čŭp, arăng đĭ. Truh tơdơi tơ anai lĕ, truh kơ tơdơi thâo djai yơh. Snăn, leh anai arăng thâo. Nuk na Yuan tin ñu rông yơh. Arăng thâo, arăng ih mơ̆ si giám đốc bệnh viện vùng Tây Nguyên ngă msĕ si snei. Djŏ mơ̆ tơ ih phung pơra. Arăng srăng ih mơ̆. Kơnuk kơna Amrik lĕ kơnuk kơna dŏ. Djŏp pla čar rŏng lŏn ñu pia Liên Hiệp Quốc arăng ih mơ̆ yơh. Arăng ih mơ̆ bắt đầu msĕ si vụ chuyến bay giải cứu mơ̆. Ñu đánh ñu pia anăn, ñu sẽ trông đen xuôi, kén tối ngược. Bắt đầu ñu xoay bit yơh. Ñu hiu tuah lĕ pô ñu manh mối, pô ñu mă boh thận anai. Ñu srăng giám đốc, ñu srăng mă giám đốc, ñu tử hình giám đốc. Lăng lĕ. Phó giám đốc ñu srăng mă phó giám đốc, bác sĩ ñu mă bác sĩ. Ñu truy lùng jih, ñu rŭng yơh bộ máy Cộng sản Việt Nam, ih kơt lăng, răng rối yơh. Msĕ si vụ chuyến bay giải cứu mơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu huĭ snăk mơtam dŏ anai. Ñu rŭng prŏng anai, yua anŭn ñu ƀing djai rai sui leh. Lu leh, ñu đaŏ msĕ si mô, msĕ si kơbao, tui si čang ngă mô tui ôh. Anŭn ruai anai dah yơh. Arăng ƀuh yơh, arăng thâo yơh. Jih jang klei anŭn ñu srăng ƀing djai tăng tăp ñu. Ih kơt lăng. Yua anŭn quốc tế arăng lên án. Can thiệp ấy. Arăng can thiệp, arăng lên án. Ñu srăng ƀing djai tăng tăp ñu. Anăp anai, kơt lăng. Sĕ snăn. Yua anŭn ih ƀuh leh, dŏ ayŏng adơi kơmơi teh čun, ră anai kơnuk kơna cộng sản anai lĕ ñu rŭng ai yơh. Yua anŭn hơi tơm brơi kơ hmâo răk mơ̆ hiệp định ñu, yua arăng teh, arăng laĭ anŭn hiệp định Paris. Arăng mă kơ danh sách anŭn lĕ ñu dah ƀing ñu pơkơdơ̆ng, hăng ană ƀuh čar Trung Quốc, leh dơ̆ng ñu lĕ mơnuih Tây Nguyên ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh. Anŭn anai arăng brơi yêu cầu ñu yua các dân tộc brơi tự quyết. Hiư̆m pă tơlơi tự quyết là các dân tộc. Mơ̆ng Việt Nam hmâo 54 dân tộc ấy. 54 dân tộc mơ̆ng anŭn là Nùng, Mèo, Tày, djăp yơh. Samơ̆ arăng brơi riêng đặc biệt vùng Tây Nguyên. Brơi dân tộc tự quyết anŭn. Tự quyết hiư̆m pă tự quyết, tự quyết ih kiăng dŏ hăng ñu hă, ƀu kiăng dŏ ñu. Anŭn anai ñu nao hăng ñu thâo leh biă. Ñu ngă hăng tam ñu hăng đe Việt Nam lĕ ƀu hmâo người dân bản địa ôh. Yua anŭn arăng lăp lĕ hồ sơ, hmâo ñu ƀuăn grong. Kơ tơlơi, Võ Văn Kiệt hlâo adih, ñu ƀuăn grong ký kết với Hoa Kỳ. Anŭn kơ hmâo răk kơ lĕ kơ mơ̆ng hrơi anai kơ răk mơ̆, sa video kơ tơlơi ruă rơwe ƀôn sang, lĕ Võ Văn Kiệt tơlơi. Ñu ký kết, ñu tái lại 20 năm hợp tác Việt Nam, mơ̆ng Hoa Kỳ. Anŭn ñu ký anŭn lĕ arăng lăp lĕ hồ sơ, kơ tơlơi mơ̆ng rơnŭk đưm adih, ñu yua ba nước Đông Dương. Ba nước Đông Dương tức là Việt Nam, Lào, Campuchia. Ba nước Đông Dương. Hlơi tĕč ba nước Đông Dương anŭn, ñu hmâo Hiệp định Paris. Prăng tĕč. Mơ̆ng ñu tĕč anŭn Prăng anŭn hiư̆m pă lĕ. Việt Nam, mơ̆ng anŭn ñu Việt Nam ñu hmâo dua nhánh. Sài Gòn, mơ̆ng anŭn quốc tế, Hà Nội. Trong vùng Tây Nguyên, Hà Nội. Yua anŭn hơnai lĕ arăng kiăng lăp lĕ hồ sơ anŭn lĕ ñu rŭng ai. Yua anŭn tơlơi yôm, pơtă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta hmâo tơlơi tui hăng tơlơi čang rơmang ră anai lĕ arăng ƀu tŭ ư ôh. Ñu lĕ ta ƀu djơ̆ mơnuih bản địa. Čroh ia, ñu ƀu thâo iâu anăn mơ̆n. Čư̆ čan ñu ƀu thâo iâu anăn ôh. Yua lĕ. Chính thức kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu lĕ ƀu hmâo lŏn ala ôh. Ñu kiăng thâo čư̆ čan ñu thâo, ñu thâo ñu ƀu thâo. Yua kơ Cộng sản Việt Nam hlâo kơnơ̆ng ñu dŏ ia đôč. Ñu mơ̆n kơ tui ôh ñu dih. Mơnuih mơ̆ng Trung Quốc ñu yua người Kinh và Bắc Kinh ñu sa đôč. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu kơnơ̆ng hơdip pơ ia ñu thâo đing kơdư ôh, čroh ia ñu thâo, čroh anŭn čroh čan ñu thâo. Anŭn ñu nao lŏn čar Tây Nguyên ta ih ƀuh mơ̆. Ayŏng adơi ta ñu iâu čar. Ñu iâu kiăng đe Jrai ta. Arăng iâu anŭn Buôn Ma Thuột, anŭn Buôn Ma Thuột ta iâu, Buôn Ma Thuột ñu iâu anŭn. Arăng Dak Lak, arăng Dak Lak, ñu Dak Lak lĕ ñu. Yơh, ñu áp đặt ñu ƀu djơ̆ ñu. Arăng Gia Lai, arăng Pleiku ñu Gia Lai. Yua kơ đĕ. Ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi arăng pơanăn. Anăn hmâo hlâo kơ anŭn leh, ñu nao tơdơi đôč. Yua anŭn mơ̆ng thế giới ta ƀu čăk pŭt ôh kơ tơlơi kơ ñu lĕ. Anŭn anăp anai ta ƀuh ta krăp lăng arăng čơlăt lĕ hồ sơ. Hiệp định Paris anŭn lĕ ñu ƀuăn krŏng hăng arăng lĕ ñu kiăng tŭ hăng ta lĕ păng 45 thŭn. Samơ̆ mơ̆ng thŭn 7 kơ mia truh thŭn tŏng lĕ. 48 thŭn. 48 thŭn leh. Anai tơlơi kơ kâo kơ lĕ dŏng hơnai lĕ ñu pă. Có thể mơ̆ng ƀai ñu sơnŭt lĕ pŭn mơ̆ng tơlơi ñu kiăng tơlơi pă anih čar Tây Nguyên ñu tơƀŏk lĕ anŭn. Anai kơnơ̆ng Prăng yơh. Pă kơđi ñu, hiệp định Paris anŭn. Tơlơi anŭn ƀuh wai. Kiăng anŭn biă anai yua gơ̆t, Yuan anŭn lĕ, yua mơ̆ng Prăng mơ̆n. Yuan thâo mŭt pơ anih lŏn čar Tây Nguyên anai. Kah ih anai thâo mơ̆n, anŭn ruai rai ñu tơlơi sĭ mlĕ tui ta ră prŏng, Prăng, Prăng, mă, hăng mă bruă kơ Prăng ñu, Čan Tông. Čan Tông tức là thời kỳ anai. Thời kỳ kơ pô Prăng ƀơi hyu. Anŭn ñu dŏ lăn Prăng Tây Nguyên. Biă mă ñu Nguyễn Thiệu hăng Bảo Đại tơlơi. Ñu ƀu hŏ čiêm mơ̆n lŏn Tây Nguyên ta. Ñu brơi ta tự trị ñu dih. Tự trị ñu brơi. Samơ̆ Bảo Đại anŭn hăng Nguyễn Thiệu anŭn lĕ hiư̆m pă. Ñu lăng ƀu djơ̆ ôh, ƀu hmâo cơ hội ôh anŭn hiư̆m pă. Buộc phải ñu phui kơ Hồ Chí Minh anai. Yua anŭn tơlơi Hồ Chí Minh ñu thâo lĕ Bảo Đại hlâo hăng Hồ Chí Minh hlâo dih anŭn. Lĕ iâu Mi. Trŭn blah. Jrai anai iâu mơ̆. Jrai ta mơ̆. Yua gơ̆t ñu iâu ƀing Yuan, ñu iâu hải ngoại Yuan Cộng Hòa. Ñu iâu Mi trŭn blah ta cộng sản. Ñu pơsua khua dăng tơ ñu đôč. Čăm ta hmâo pơsua ñu ta lĕ mơ̆ ñu pô phun pơlăn. Ñu lĕ ƀu, ñu ƀu pơmĭn ôh, ñu kiăng sua khua pơblah khua tơ ñu lĕ, ñu sua lŏn Tây Nguyên. Ñu pơmĭn lĕ plih khua tơ ñu kơ anih miền Bắc đôč. Anai ñu lĕ iâu cơ hội đôč. Ñu lĕ jing ta. Yua anŭn tui ih ƀuh mơ̆ng anai pơanăp ƀĕ wa ñu. Tui hiư̆m pă phương hướng kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta hăng Yuan. Leh dơ̆ng tơlơi ñu yap kơ ta mơnuih ƀu, mơnuih người dân bản địa ôh. Hiư̆m pă anai quốc tế tơ ôh mă. Či dŏ anŭn snei wa ñu. Mrô sa ană ƀuôn sang ană yang ƀuôn drơi. Hŏng Yuan anai, hrăp lĕ yơh dih gơ̆ laĭ. Mơ̆ lŏ čang ôh. Mă ih mơnuih pô lăn ñu jing kơ lŏn. Mă lŏn čư̆, lŏn ia, lŏn ma, lŏn čô, ih ñu mă ih jing, mơ̆ lŏ mă ôh. Lŏn dih gơ̆ plŏ ƀi hơdip ôh. Mơ̆ lŏ čang ôh. Dŏ tơ anŭn yơh. Anŭn hrơi pơsa anŭn năm thŭn 2020 dih dih gơ̆ anŭn nah, mơ̆ lŏ ôh. Msĕ si snăn. Sa, dua lĕ, ƀing ñu pia ala čar rŏng lŏn quốc tế, arăng laĭ lĕ drơi jing mơnuih pô lŏn, pô čar. Snăn brơi Yuan klin khăm pin pŭ, Yuan klin lĕ ñu ƀu tŭ ư ôh. Yang ngă ñu čang klei blah. Êlan anŭn yơh arăng čŏk tui dua. Arăng čang ñu pia, ñu laĭ lĕ mơ̆, Mỹ lŏ čang nhảy vào can thiệp vũ trang lần thứ hai để đặt ca chưa có cớ, ñu laĭ. Ih kơ lăng kơ Mi pô laĭ. Tơdah ñu ư lĕ, arăng srăng mă ih pui či jang kiăp tŏ dô, ba wĭt kơ ană Đêga či čang. Leh anŭn kơ ƀut čar kŭm dŏng wĭt hŏng drơi. Msĕ si drơi ƀuh Kosovo, NATO dŏng wĭt. Tơdah tin mơ̆ng dŏ sek anŭn. Čang lŏ đăm blah. Anŭn NATO laĭ yơh. Tơdah ih tŭ sơsar phao, ih čô mơnuih mơi. Mơi srăng jua vũ lực, klei kơtang, kơtang. Ƀu čŏng ôh kriêp. Phao ba lĕ, tơ sar tơ pir ba lĕ, ƀu čŏng blah ôh. Nga ba lĕ, Trung Quốc ba lĕ, ba boh ƀu ing, phao hit prŏng mơ̆ng bang, ƀu čŏng blah ôh. Dua blư̆ lĕ laĭ kơ ñu. Snăn mơ̆ ană Đêga či čang. Tơdah ñu amâo mâo wĭt ôh, hlơi dơi Yuan klin ñu pơčah brơi drơi kăp lăng. Yang ngă, jing arăng pơanăn drơi pô lăn, drơi mâo bằng chứng hlâo ta. Sa ƀuôn sang drơi, Ƀuôn Ma Thuột, anŭn jing drơi jing ñu pô lăn. Arăng mâo laĭ ôh ƀuôn Hồ Chí Minh, mâo mâo ôh ƀuôn Ma Thuột. Leh thủ đô Ba Čarika, ba lĕ Bahnar, ja lĕ Jarai, ka lĕ Kơho, ra lĕ Rađê, thủ đô Ba Čarika năm 57, arăng ƀing anŭn lĕ kơ Mi pô laĭ. Mâo mơñul ƀing anŭn lĕ. Tal dua, pơjing jang klei anŭn, anăn čư̆, anăn drơi mơ̆, čư̆ Jŭ, čư̆ Ƀă. Ea Krông, Suiñ Đĭ čŏng čư̆, anăn drơi mơ̆. Ƀuôn Ma Thuột, anăn drơi mơ̆, dleh thô lah ñu ƀu mâo lăn ôh. Snăn drơi mâo bằng chứng rõ ràng. Klei kơ lăn čar drơi, ñu ƀu dưi ôh. Hlâo dơi ñu wĭt. Tơdah ñu wĭt ôh klei jăk. Jing ñu srăng nao klei čah. Tơdah ñu mơ̆ wĭt ôh, hlâo tơ ñu mơ̆ tŭ čah. Sĕ si snăn, anŭn brơi kơ blang, anŭn kơ blang. Yua yang hă, sui lĕ ñu tŭ bi mdjiê drơi. Sui lĕ mă drơi jing kơ hlŭn sĕ snăn wa ñu. Snăn hrơi anai, jing aduôn ai, ala čar hŏng lŏn tơnah mơ̆ lŏ tŭ ôh. Leh lu thŭn lu gưl leh mơh. Drơi akâo kơ Yuăn klin, akâo kơ klei đăp ênang. Akâo kơ klei ôn hòa, 2001, 2004, 2008, 2012. Yuăn klin krư̆ kăl čăm diêng bi mdjiê lu snăk. Mơ̆ wĭt lač snăn hrơi anai nao hŏng klei hlơr. Ƀiădah jih jang klei hlơr drơi ƀuh leh hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023. Čang kơ ñu lŏ mkra. Ñu kăn lŏ mkra, hrơi anai aduôn ai ñăk yơh, jing brơi mơnuih pô lăn. Brơi ñu chứng minh brơi mơnuih pô lăn, brơi pơwĭt lăn ala. Yua yơh drơi msĕ si snăn. Ƀiădah kơ blang, si ñu srăng lŏ wĭt lač kơ drơi leh anŭn kơ ala čar rŏng lăn kơ ƀut čar gŭm drơi kơ blang, msĕ si snăn. Yua anŭn mĕt wa, ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tlaih čun kơ tơlơi ruă ruê kơ ană cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ruă ruê anŭn lĕ ñu rŭng tŏng sĭt kơ ană ƀut sang ta. Laih dơ̆ng hăng ƀut gŭm kơ kơ mơ̆n. Yua tơlơi kiăng ƀôdah tơlơi tlưh kơ Yuan ƀu thâo mơ̆ng ƀơi hrơi klă ôh. Yua anŭn ta krăp lăng kơ tơlơi ñu tlưh anai. Ƀôdah thŭn dơi, ƀôdah thŭn kơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, ƀôdah hrơi mơgi ta ƀu thâo ôh. Yua anŭn tơlơi quyết tơlơi ƀu djơ̆ kơ ñu pô quyết ôh. Ñu ta ană ƀôn sang ta hăng ƀôn gŭm. Yua anŭn tơlơi ta čang hmăng prŏng mĕt wa. Mơ̆ng Yuan lĕ ñu hmâo tơlơi tui tah. Anŭn hlâo jing mông bi bang ayŏng adơi plơi pla, Jrai New Free, dah hmâo mơnit mông ƀơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng. Tơdah ƀing ih hmư̆ dŏ ayŏng adơi mơi tlaih čun, ruê ka ƀu klă ah, rơkâo tơ ih bình luận glaĭ subscribe, anai rơkâo ha lu mơnuih thâo, brơi kơ mơi hmâo mơnit mông ƀơi lĕ glaĭ. Ƀing ayŏng adơi ƀôn sang khăp lu. Gơ̆p anŭn lĕ čăk lu.